¿Qué querés? Vane. ¿Qué sé, boludo? Tipo, este chabón peor no me gusta. Tocate algo, Su. ¿Me tocó algo? Tocate. Boluda, pero tipo, ponele onda, metele la letra, Sí. inventate algo. Improvisá, boludo. El lente hace los coros. ¿Me enseñás una? Bueno, Que sepa. vení. Dale, yo te hago los solos, No, cantá, boludo, cantá. Ah, esta me Dale, hagamos los solos, ¿vale? Pará, pasá todo de vuelta. Y ya ver este video. No importa. Solo bailar. Ah, yo toco eso. Mueve el ombligo, mueve. Para, toma la cámara, boludo. Tomá la cámara, boludo. Pero grabas. Mueve, es así, mirá. Así. Pero para allá. 1, 2, ahí va el rezo. Bueno, dale, chicos, por Crystal. Dale, yo toco. Vane. 1, pero no más lejos, boludo, porque no. Sí, ya. Bueno, dale. 1, 2, ¿va? Creo que sí. ¿La tenés? Vanessa. Vanessa. 1, 2, 3. Mueve el ombligo, mueve, Y ahora quiero solo bailar. Mueve el ombligo, mueve, Mira, se lo sabe. Va, boluda, me estoy metiendo cualquiera. ¡Corte! Ahí va Peralta. Dale, mover el ombligo, Peralta. No tengo ombligo, nací deforme. Él no tiene dos cabezas, no tiene Sí tengo dos cabezas, mirá. No tiene ombligo. ¿Esa te la sabes, la de ¿Estas dos cuerdas? Esta sola. ¿Verde? Sí, más, carro mojado. ¿Cuál quieres? ¿Qué te quieres tocar? ¿Algún acorde, una canción? ¿Qué quieres tocar? Con acordes. Meli, contanos algo de tu vida. Vamos con Meli. Dale, Meli, contale. Para. Seguía la fase. Es verdad que aquella noche del 29 de diciembre de 1994, Meli. Tenías 3 años. ¡Decí la verdad! La repa parece... ¿A dónde van? Ahora nos vamos... Ahora voy. Ahora nos vamos con Remu. ¿Qué hago? ¿Qué pasó el 34 de mayo? No hay 34 nomás. Que no te la estúpida. Digo, el 32. ¿Quieres la colcha? No, sí, 32. Ah, bueno. El 29, tocando. boludo, algo. Me ponele onda la nota. Tocate, Vane, tocate. Vane, tocate algo. Yo me toco. A ver, subida. 1, 2, 3, 4. Dale, dale. Pará, que Tocá feliz cumpleaños. Que los cu... A mí sí me traen... mueve el ombligo, Cantá algo, Su. ¿Qué quieres que Te quiero escuchar cantar. saber qué divertido, solo tengas bailar. Hacer todo eso. Porque la próxima persona que canta eso la puedo llevar a tirar ahí arriba. Tengo ganas de llorar. ¿Lloro? ¿Me hago la anestesia? Boludo, no me tires porque yo estoy llorando. Dale. Porque un amigo, dale. No todavía ninguna luz. Si cantás como Pero hay persona luz. normal. En la oscuridad hay. Vida, siempre serás mi amigo. Mira el volumen, boludo, porque yo no canto. No, es así, vamos a hacer con lenguaje. Muévelo. No, amor. ¿Sabes que me estoy muriendo de dolor? No, ¿sabes que me estoy muriendo de dolor? Desde que te fuiste perdido el control. Y ahora tú, que seas tú, la dueña de mí. Oh no, estás muriendo de dolor. Mueve el ombligo, Muévelo, muévelo. Y ya veremos
No importa el lugar. ¿Por qué? Porque eso fue muchas veces. Ilumíname, vení. Ilumíname. Iluminada. No importa el lugar. El sol es siempre igual. Todo mejor es. ¿Cómo te Sigue. Uy. No importa si es recuerdo, es a lo que vendrá. No importa cuánto hay En tu bolsillo también. en tu bolsillo soy. Sin nada, ¿no? ¿Cómo sigue? Sin nada emoción. Que nada, Bueno, lo que sea, al estribillo pasamos, ¿vale? Bueno. Porque siempre Ah. estarán en mí. ¿En dónde se está? ¿En dónde? Los buenos Tranquilo, momentos ¿no? que pasamos. ¿Qué cosa tú? Y un amigo es una luz. Como el flash, boludo, como el flash. Brillando en la oscuridad. Siempre serás mi amigo. No importa nada más. Y para concluir, un nuevo Ya va, Naranjo no. en Flor. Por No. Ahí va Sí, el sí. hit. El hit de El de Susai. la fogata, el de la fogata. No, basta, cantemos otra Mueve cosa. Dale, un naranjo en flor. No, un naranjo en flor no. Sí, dale. Cantemos Yo otra no sé cosa cuál que es me un da naranjo en flor. vergüencita. Dale, naranjo en flor. Si querés te caso algo de Teenation. Titanic. ¿Te caes? ¿Algo de Teenation? Dale, no, Titanic. Yo te digo, te tiro una banda y vos cantás, dale. Bueno. Arre que Titanic era una banda. Pero cantame un tema fácil. A ver. No, Romulo, por favor. perdón. Cantamos un tema De Camila. de Camila. Arre. Solo para ti. Solo para ti. ¿Cómo empezaba? Eres el no. Buena, qué voz. Dale. Pero largate. Cambió la radio. This is real, this Vamos is al you. estribillo. La puta. You are exactly what I'm supposed to. Perrito. Cantando. Pero canta así el chavo. Y canta también, ¿te contesta? Quieto. Ya no sé cómo. Corazón. Tiene corazón. Mi Ojos para mi ojo para el aire. Acá. Solo para ti. ¿Para quién? Para Remo. Solo para ti. ¿Para quién? Eres el amor de mi vida. ¿Cuál? ¿Quién? El destino. Lo sabía. So, Pero no era Remu. this is the end. I can't stop of singing.